فأنا ناصح لإخواني بالصدع بالحق تبيض وجوههم. السكوت في مسألة الحزبية يضرها، فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. سلامي على دماج ورجالها والشيخ يحيى ودار العلم يا سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Telah kita baca pada pertemuan pertama muqaddimah dari pensyarah Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin, di mana beliau menjelaskan bahwasanya asal dari kitab ini adalah kajian yang direkam oleh murid-muridnya. Kemudian beliau perbaiki lagi, beliau tambahi, beliau kurangi sehingga layak untuk disebar dalam bentuk kitab. Sekarang kita baca muqaddimahnya yang berkaitan dengan kitab yang sedang dibaca, yaitu Al-Aqidah Al-Wasithiyah. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Setelah memulai dengan basmalah dan salawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau mengatakan, fa innahu hadzal kitab alladhi yusamma al-aqidah al-wasithiyah allafahu habrul ummah. Ada mukadimah. Sesungguhnya kitab ini yang diberi nama Al-Aqidah Al-Wasithiyah allafahu habrul ummah fi zamani, yang dikarang oleh ulama umat ini di zamannya. Habar itu tinta, tintanya umat ini yaitu ulamanya. Abul Abbas Syekhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdissalam Ibn Taimiyah Al-Harrani rahimahullah. Abul Abbas Syekhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdussalam Ibn Taimiyah Al-Harrani Al-Mutawaffa sanah 728, yang wafat pada tahun 728, sehingga beliau masuk ulama abad ke-8. Walihada rajul minal maqamat allati yushkaru 'alaiha wallati narju minallahi lahul masubata 'alaiha fi ad-difa'i 'anil haqq wa muhajamati ahli al-batil ma ya'lamuhu kullu man tatabba'a kutubihi wa sabaraha. Dan orang ini, yaitu Syekhul Islam Ibn Taimiyah, memiliki kedudukan yang disyukuri atasnya, dan kita berharap dari Allah untuknya balasan dalam rangka membela al-haq dan menyerang ahli batil yang sudah diketahui bagi orang-orang yang mempelajari dan mengikuti kitab-kitabnya. Sehingga ini terkenal beliau Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah dari sisi pembelanya terhadap al-haq dan bantahannya kepada ahli batil. Dan ini diketahui oleh setiap orang yang mempelajari buku-buku beliau. Wal haqiqah annahu min ni'amillahi ala hadhil ummah. Pada hakikatnya ini adalah di antara nikmat Allah kepada umat ini. Allah jadikan di umat ini orang yang seperti Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu ta'ala. Lianna Allah subhanahu kaffa bihi umuran azimah khatirah ala al-aqidatul islamiyah.
Dikarenakan Allah Subhanahu wa taala telah menahan dan mencegah melalui beliau perkara-perkara yang besar yang berbahaya bagi akidah Islam. Sehingga upaya yang beliau lakukan dalam kitab-kitabnya, bantahan-bantahannya, semuanya adalah dalam rangka untuk menjaga kemurnian akidah Islam, menjauhkan dari akidah Islam perkara-perkara yang berbahaya yang bisa meruntuhkan akidah Islam itu sendiri. Wa hadzal kitabu kitabun mukhtasar. Kitab ini adalah kitab yang ringkas. Yusammal aqidah al-wasitiyah, dinamakan dengan al-aqidah al-wasitiyah. Allafahu Syekhul Islam li'annahu hadara ilaihi rajulun min qudati wasit. Dikarenakan beliau saat itu didatangi oleh seseorang dari hakim daerah Wasit. Sekarang masih ada di Irak. Dinamakan dengan daerah Wasit, pertengahan, dikarenakan letaknya daerah ini di antara Basrah dan Kufah. Summiya Wasit litawassutihi bainal Basrah wal Kufah. Dan sekarang juga masih ada. Nah, Provinsi Wasit. Provinsi Wasit yang berjarak sekitar 170 km dari ibu kota Irak, yaitu Baghdad. Nah, wahalian al-Wasit taqa'u atau tab'udu alf atau mi'ah wa thamanin kilo min Baghdad. Sekarang berjarak sekitar 180 km dari ibu kota Irak, yaitu Baghdad. Sehingga makanya dinamakan akidah ini akidah wasitiyah. Dikarenakan datang seorang hakim dari daerah Wasit yang bertanya kepada beliau. Syaka ilaihi makanan nas yu'anunahu minal madzahibil munharifah. Yang mengeluhkan kepada beliau yang dialami oleh manusia berupa mazhab-mazhab yang menyimpang. Beliau mengeluhkan kepada Syekhul Islam tentang keadaan mazhab-mazhab yang banyak menyebar di tengah-tengah manusia. Fima yata'allaqu bi asma'illahi wa sifatih, terlebih yang berkaitan dengan nama-nama Allah dan sifat-sifatnya. Fakataba hadhihi al-aqidah allati tu'addu zubdah li aqidati ahli sunnati wal jamaah. Maka beliau pun menulis akidah ini yang dianggap sebagai intisari, zubdah intisari dari akidah ahli sunnati wal jamaah, fima yata'allaqu bil umur allati khadan nasu fiha bil bid'ah, yang merupakan intisari dari akidahnya Ahlussunnah wal Jamaah pada perkara-perkara yang berkaitan dengan perkara-perkara yang masuk padanya manusia dengan kebid'ahan. Wa kasura fihal kalam wal qila wal qal, dan banyak pembicaraan padanya dan juga katanya dan katanya. Sehingga beliau tulis kitab ini sebagai penjelas tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah, terutama dalam masalah nama dan sifat. Asalnya adalah tatkala datang seorang qadhi, seorang hakim dari daerah mana? Wasit, yang mengadukan kepada beliau tentang adanya mazhab-mazhab yang menyimpang di tengah-tengah manusia. Sehingga dinamakanlah yang ditulis oleh Syekhul Islam ini dengan nama Al-Aqidah Al-Wasitiyah. Nah, sehingga ini penjelasan kenapa kitab ini dinamakan dengan kitab Al-Aqidah Al-Wasitiyah. Kalau yang tadi mukaddimahnya tentang asal muasal adanya syarah Asy-Syaikh Ibnu Utsaimin rahimahullahu taala terhadap kitab ini, yaitu dari sebuah kajian yang direkam kemudian disalin dalam bentuk apa? Tulisan. Sekarang penjelasan tentang penamaan, asal usul penamaan akidah apa? Wasitiyah. Nah, wallahu taala a'lamu bissawab. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.